Kardom ili runing tikathar ini ada pabirta angton pen Deputy Speaker Dr. Numal Momenarideng Lokacharya Hem along Eke Sompon. Lakhain kore hini Seropathar MSC constituency ka parlo Balipathar Higher Secondary School along under RIDF scheme pen long Eke Sompon. Son si Jai Mekalong MSC Kadom Terangpi, Board Chairman Silarson Rongpi, BJP Mandal President Lokhiram Rongpi, VDC Chairperson LS Teronpi, Nasing Ronghang, Mukut Terang, Mojadar Anparta, Man Penkidoke Hikidingatum, Chetongdun. Adun 2 RIDF scheme pen Bukajan Elianka Thong Nokbi English High School number Adarso Borpathar High School Santipur High Huita Long Isom Ponchipota Jai Megalong Pachitakpon. West Karbi Anglong Labor Union 1 atum pen krung sayamai pemanpon. West Karbi Anglong Langhan West Karbi Labor Union 1 asa hemalong mati jongwachiklo ni pioneer kepani. West Karbi Anglong Labor Union 1 Central Committee District Committee Branch Committee lapen Area Committee atum Chelang Petpen Ningkan Surhinira Inkora Plia Parman Kijutsi Krung Sayamai Pemanpon. West Karbi Anglong Labor Union 1 atum pen kaprek ajai mek mate chingwai chingsai amai tami pedopon bomlo lason thak thaksi pinile thotsatame pini Surhinira Inkora Plia Ningkan ke claim kedam ke chokchi mate ke chok ason analam chingki chingwai pon. Lapen non ke wangji aningkan ko son pensi ke claim ke dang pon thu ji ma pu asayang dengalam antami chingki chingwai pon thu la so along ka chingwai pon thu laki non ke wangji surihini rain ko rapho aningkan pen ke labor code tami padopon po lapen labor ki do mate labor dasai ke claim adim an along ke West Karbi Anglong Labor Union 1 tum pen ke ludamet po lapen KEC pen sakuri abainong kipider contractor atuma phan bill kipi ponder apotha kalong tame chingki chingwai dun ajaime pedopon po lapen kapre asaya long antami chipari deng dun popota than pachini pon jai megalong West Karbi Anglong Labor Union 1 amaipu manap kramsa kongchunbang dipanjali amsi district committee maipu bipul terang branch committee maipu ledong kramsa Kong Chunbang, Humbor Sing Ronghang, Lapen Kaprek Man Penkiduk Atum Chitong Don Si Jai Mikmis Senpen, Pachun Port. Bortholpen Priyanka Balmiki, Karbi Pini Nilitum Ladak West Karbi Anglong, Nilitum la Central Committee Ben, Patir Piponsi, Pini Kijutsi, Executive Padopondo, Nikan Surhinira, Incorapuli, so Pini Kijutsi, Lasi Nilitum la non Kevangji, Nikan Surhinira, Incorapo, Apansinitum. Chingwai pada pon lo masih nilitum Central Committee lapen kaduk la District Committee Branch Committee Area Committee an nilitum pin chingwai pon pada lo masih non ke bangji nikan suri ni rain kora po bangke lalo nilitum check and balance bangke February thang check lo pen lo polo nilitum step bangke dengpo ate nilitum ke damtang ahur bangke nikan li para lo masih nilitum lasu nilitum kacing hon pensi kadu kabe bang pu bang ti tan sira me ke than pachini pon bom bangke deng pon bom lo lasinan bangke nilitum labor problem labor atum phan penan abang pu bang tu tum kachene lapan kahulu lason do beglo lasila so bang nilitum labor union atum ke non ke bangji frank bangke West Karbi Anglong pen ke nilitum mahjong sa tamme district committee president secretary tumanta pingkhad lo lasi laso mesen pen nitum ke claim ponji pansi deng pon po lapen ilitum ladak West Karbi Anglong ang kanglong ang tampen ke bang lebar do lasila hai pansi tame kelang apacari don je pansi nitum pini labang so isi ada itu pipon lo lasi ke bang jini kan suri ni ra ingkora pho bangke alang litum pan labang so step kepada deng ponji pansi nitum pini da itu pipon lo lasi ilitum la labor union ladak nitum labor court mane separate labor court pang tani tum pini pang dak pon lo ate ilitum ke solajong ke claim pon methang ke claim aja kong pen la so kachar japon je pansi ni tum pini chethan chepare pon lo asila bangso labor tum han koson se tum ke lang pon thejima labor tum han koson se arona teng tum ke claim pon jima la pen hala hem tum hala tum poisa pini lason ki bp da do asila hai pantani tum chethan pon padulo
lapen ili tum ladak council long si tame penan long ke ladak do council long kacong data bang putum si tame do lasi Karbi Anglong autonomous council atum si tame bainong kipipe lahai ta lang litum penang IMMC tum long si tame laso arpu do ko lasi lang litum ta laso ke claim lidat bangke bainong kipinenya teng pen kipipe bangke ni tum la ke bangji prang bangke laso bang alang litum lebar tum han laso kipije bangke apora teng pen kipi bangke kenang solo lasi ke damtang si tame council long si tame pending bang do titi lapen isia bangke ada kontraktor tum han si tame pending check titi mane ningkan check lu kiklong ning check lu teng pen long le lapen nikan ta Karbi Anglong autonomous council tum si tame pending padukok ta dudu lasi laso bang kawidaji pan si tame Karbi Anglong autonomous council ban tame tuning rilo lasi labang so kontraktor tum han si tame nangli tum ki pining teng pining dapen ningkan bang nang tum pachong hidaji pan si tum tuning ribon lo dai Karbi Anglong autonomous council ke aja kong du si tame nangli tum tame arona teng pen si claim poning dapen nangli tum ladak Karbi Anglong along si tame engineer tum ta ladak ke methang ke claim ninga teng ke claim kle tum sikyong lasi laso amethang duty ke claim ponji bang kenang solo lasi nili tum ke bangji bang ke chok che abang thu pulote mo ie matum se tamela nili tum labor union tum along pen se tamo along tum ta kisung do gji athe ke nali tum aphan ke kumar tum sinanga cho toilo pulote rat der tum sinanga cho toy pina pasi nali tum council tum phanang ke toy potsi ni tum la rat tum na po hailo lasi rat tum aning ke hanga teng sinang tum claim pinang po polo lapen labang so asai ke me sen pen si tum pini chingwai podo kono lasi ili tum Karbi Anglong long ka ching hon bang pu bang pi tum posi tame labang so duty bang tum ka chini bang kenang so lasi non Karbi Anglong long si tame contractor tum first class contractor tum engineer tum si tame kisumana dim ke katikuk do kok diti ate bill ke pipe pen dang lo lahai long dai tum kisung je tong nang do lapen sakuri mate labang so chokumar ke klema tum si tame ladak alang litum si tame apor teng pen kelong le por alang litum ta kisung lo kok tilo lasi lahai tum han tame Karbi Anglong autonomous council tum ba apor teng pen kilo pulo te ni tum lebar union mesel menang tum han lan so se nang choruji lapen aso teng ben si claim pon pu bang sen tum ning ket hedelo lasi laso pan sin tum ini kam claim arni bang pendap hajara ke don tum pusi tame latum ta kisung do kok tilo ke non crisis big lo non laso apor hut lasi labang so crisis bang non la ke do boma government tum si tame kapajok don je pan sin tum pini lahai tani tum kaching wai pon padolo lapen ne tum ladak misri tum si tame lulang apor teng pen ke claim ning lapen time teng pen ke claim ji bang ke tum ke bang ji ni kan suri ni ba ingkar po pen bang ke fix abang tum deng pon pon rong mon chirarat ke ACCEM aphan prapjin pen to war kasalam pithuji aphan kachuning ri mati jong ni phai ner cap surhini rank kora planning kan arni dipurong sapi ward number krisi ke parlo lamding kacheleng ato war adu rong mon chira rong arat thor pak pen to war ke bak et nadim pachik lamasai kedeng po labang so sai ke claim ponang ko katheke ke dam tang surhini rakriner kepening kan KAC PWDSI campaign black topping silam pilo bonta pining ningkan trop kepleng thu anke atowar dam thuno pinalo laso ajok aroi bangta bhom kuruarni pulote rathor pakpen towar silampon nangvera son lopusi chethan lasi rong monjir arong asar chandra singh terang lapen rong arat pen KACCEM Dr. Tileram rongha local MC Johnny Timung anparta team Karbi Anglong ke ja ke thikiding atum prapjin pen laso atowar repairing thuji aphan kachoni report pedo Dir terang arong rap pentur pak si nikana sek tuar Islam la nidet nerat apopen ditum cingwai cingsai pen sikini nitum la rong tuar ke no jok kidam ke bang siksa ka jok ditum jo la rap pen sikito pen pini kam claim lo la si ditum ke hok lo sarkar lang ta hang dum tong ke da lo setan ditum ke dam ke bang nang ko gi polam si ditum ke ratan thur pak ko si tuar ke salam lo si non ke bang ji ningkan seta tuar bang ke 2018 aningkan si poka tuar ke long lo wai pisa non hino dak lo sarkar banta nang jinsu melo non ke ningkan
proxian lihat lo la sotuar ke hino jo ini sipini gerat tur paksi ese salam iglo dak usmara tum skul kidun kiwang pen kasik sak to pen gari hum ni ke solai tum sita kasik sak do kok kasing koi do kok na ja do na pusi meeting rap pen sini celang pet no si labang sotuar kasik salam iglo kasi non kadok kawe sita si kleni ta dolang non to cek lo Desember ang bong deobar ho ang bong ke deobar hini pini beng ke damlo non deobar ke thom dala lan ta ni tin ke rong kini ne pansi suar ke salami pansi ka do itu vai pe ke troi sarlo kasi nang itum do ka we kita tipaduk pen nikar mi thora tum nang dun de tum am sita mo nang ke liya deobar pen ta nang du at nang ni hin samrahin pen ke chuning di ponalam theke kasi non sarkar ke cari kithe ke ding tum Karbi Anglong pen kithe ding tuleram lo hansar afang samay chuning di lo da taon na lo tuar bina ka posi repairing bang ke nang ti dia at apor do tanglo la ningkaner proxian pleng alo na so tuar ti kasi non ke batay ro sorta Islam bam tema sita Islam ver undi da ji lasi sarkar ban sta me nangalang nang ji apor non ningkan proxy le alo kasi nanglang nang tu kusi alang lehin ang sta chuning ri pon lo ni tumrat pen ki di pluso UCF sub branch atumpen ingding pho pre Christmas ke talona jaime ke pamanpo la sonsi pining ningkan surhinira incorrectly aningkan mati jong ni phai EC Arni di pluso UCF sub branch atumpen ingding pho pre Christmas ke talona jaime paman ponlo bangso jaime ke paman ponalong mai ke chepehem phupon laki UCF a president Wilson Cropensi japo ke cheng alunta lun ponlo lakha thongke prasir kep lapen hemphua phan kiro kardam pastor dohoni kilingpen ardom ponlo lapen lam apor lapen alhi ke pachinia porta en ponlo UCF general secretary pen alhi ke pachini ponlo lapen alhi amman pen kachetong dun lake reverence unique terang mission secretary NKB lapen ongdung mondelia pastor lapen kithi kidingatum chetong dun si bangso mailong alon chipi dundu lapen arnama phan kachipanong adan sitami chirung ponlo UCF risunim so tumpensi rung ponlo dana phan arnam along here jumi kehang akardom laki UCF BP Roland teronpen ardom ponlo Bible kapur hipen kardom pon apor en ponlo Daniel terang pensi por hi ponlo Bible angding Isaiah 9:6 alongsi langdamlo lapen arnamalam than ponlo lake reverence unit terang mission secretary NKB alangli pensi jumisen arnamalam than ponlo Bible angding ki en pon lake Isaiah 9:6 athepi ningkang sam aricho lapen lunjir lun ponsi bangso mai mesen pen pachun ponlo ini bangso Christmas ajame padunang ka kalano adak di puso hawada mondoli ki thamdo la mondoli ki thamara tumke lebing din ke Christmas along kitong dun thekhe pen ko kabe jimisen pen ba ana malam kinang sot pen yapsi Kajulongi fan kinang sor posi ini itu sahabalong ta tenta Christmas padora mission speaker atum tupapon ra mission penana malam kajuponong ya fan itu Dr. Christmas talon ponanci posi UCF committee la pen mondoli kiya temen ayok sirai posi ini bangsa program ini passion ponong lo dalam masa Christmas ke pining napikat kali lo kidam tang ningkan pli pen pini penana ningkan po ucok lo ningkan pombong lo bangso insang sedepen Christmas padokan nai tum so jambe ke pathigalong komandi nai tum phana ka chirap ng chitu dun puson dum mati nai tum dasi ke pador la puson nang chirap dun tum ke dopik ke mondoli tin ben name tangka poisa pen nang chirap dun lo apa na bang phu bang pi pen da nang chirap dun lo kasi pini tum la bangsa Christmas talon pon long lo
ke mondoli la pen dungjung pen ang cerap dum pen si la bangso Christmas pacum panong Ante Halloween pen person nak kasih tahu nundu mah. Halloween pen bangel itum speaker ke MTB mission secretary Reverend Vinik terang alam ke boke dipu kamelang li mondoli ke kangada Nah, itu pada kapre mondoli pen da dolar da dhora BCI pen da masih tong dun pastor do son kapre pen ke pini nang sitong do sita ini mondoli kapre pen ke mondoli sian da dhora deliver church itu pastor sitong do nong Deng kon iklo na itu lah talo. ini indeng follow mai kan Itu na itu ke bang jelang talo son person aja mek deng pon bom jelang. serang jalan yang dah nilai tu person si mondoli tu pen komiti tu pen singwai pen bom si unan pen ke anak manong patip bom ji kan si Christmas katalog bom kiji si singwai pen bom ji tu sama thap Nah, itu lah monduli thom pula. Kapre ka monduli tum tame nang dun pula te dang tum kacilang pon jilo person si thik. ini tu ke welcome lo kapre non dak tipu sawa da me da katolik church dum dala ala kali tu lo nang silang dala non tajo nang silang dun ji pasi ni tu ke kabot ipon pun ala tu mandame akela tu manda Christian no dala tu tame nang dudun long song ke no da poda tipu sawa lo Ngat tu mangke cisik ding lah. kai ta welcome ni to la tu kan cingki citaram se ako ala tu tame da tipu so Yusia belong na pacaran ni kan itu pun ada presiden secretary komiti tu macam YC alam tu medar itu so Yusia belong na silang ni pada tempat ipon Nang ben citai tha. elemen ke dosing tangcu atau dari Yusia belong ke kongchun ban Jirpochingri Music Society atum pen patur pi ponsi Amri Music Festival me sen pen Katalon pon. Nijang Karbi Anglong lakhahini Amri constituency ka parlo ulukunchi win tanolong Jirpochingri Music Society atum mahin pen Amri Music Festival ingdeng hini me sen pen Katalon pon. Sonsi mati jonga chiklo ni phai troxier ni Amri Music Festival ingdeng hini Katalon pon along Jirpochingri Music Society mai pu jonrai komhansi lapen kongchun bang sarkiri lekthi atum pen patur pi ponsi ada por phai phomalom pen ison jaimek pangcheng pon. Labang so jai megalong alihi sarpo aman pen MLA Rup Singh Teron ahin pen arnitili por phai primalom donri ingpu ponsi siding pon. La sonsi labang so music festival Katalon pon along alihi sarpo man pen MLA Rup Singh Teron chetong dun lapen. Lapu Amri Music Festival Advisor Dr. Habi Teron pen chenglok pinan ke thikiding atu chetong dun renti. Sonsi labang so music festival Katalon ponalo kachatong dun artist laki Karbi Anglong pen nongnam kachatang klong alon sepo Bijoy Lekthe Christian Teron MC Hilary Gideon Mother Joyrab Diso Vidya Singh Hansi atum chatong dun lapen lapu kang neka hanmi mati entertainment rururara timatum setame chatong dun lapen banana thu laki rock rock hope for humanity The Roman Band, Lapen, Dead Trap, Abben atum sitame, Chitong Dunji, Aliralon Pen, Katalon Pon, Pachun Pon. Amri Pen Hemari Bongrong Report, Karbi Anglong News.